Ассаламу Ӏалайкум. Шу марша догӀийла. ШолгӀа урокан кхоалгӀа дакъа дӀадолор ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кхетам сов баккха Ӏилманчаш тӀайъалла аппарати юкъаяьккхира. Инглизкийн маттахь бридж олу цунах. Нийса гочдало и нохчийн маттахь тӀайъалла. Шуна ма-гарра, и сурт юккъахьа, цунна хӀоттийна долу сурт а тӀай санна ду. ХӀара шира аппарати ю дӀаяьлла, амма цу чуьра Ӏилма хӀинца а долуш ду, кхин чӀагӀдина. ХӀоккхахь маша аппаратийн кхетам, говзал гучудолу вай. ХӀара уггар шира кхетам болуш ю аьлла аппарати ала йиш ю вай. ХӀара аппарати шиъ я йиъ порт бен хуьлуш ца хилла. Порт дош вай хьалха дийцира, и сери тӀехӀоттуш йолу меттиг аппарати чохь. ХӀокху аппаратис вай машана хӀун до, цо клиенташ къасто. Ши группа хуьлу уггар кӀеззиг, йиъ группа тӀе а яккхало. И маша иштта юккъера екъарх Ӏилманчаш сегментейшн олу. Вай дуьххьарлера урок юккъахьа, диъалгӀа чӀор чухьа сегментс ю элира, вай данных дакъош деш. Доккха сурт хьалацахь вай маьӀна цхьаъ ду церан, хӀоккхахь тӀай аппаратис ши дакъа ди вай машах, амма уллера хьаьжча маьӀна цхьаъ ца доху церан. ХӀоккхахьа данных цхьа а бала болуш хӀума дац. ХӀоккхахь вай дӀахӀоттийна йолу клиенташ къастор ду, сери аппарати хӀуттуш. КхидӀа кхочушдо вай, хӀора группа чухьа вай хьалха йийцина хаб дӀахӀотто вай тӀаккха. Дуьххьарлера группа чуьра данный шолгӀа группа чу ца кхочу. Вай тӀай аппарати цу юккъа дӀахӀоттийна ю, цо сацош ю и. ТӀаккха шуна ма-гарра хӀокху сурт юккъахь вай домен хьалха цхьаъ яра, хӀинца шиъ хили уьш. ХӀунда аьлча хьалха йоккха цхьаъ яра и, хӀинца кхин жимо шиъ хили и. ТӀаккха хӀора доменан клиенташ цхьа жиммал паргӀат бовлу иштта. ХӀинца иштта и маша дӀасаекхар хӀун говзар юкъадогӀу? Ала дашна, клиенто данный дӀатосу, и данный сара тӀейолу. Вай хьалха йийцина процесс хуьлу хӀоккхахь, хаб тӀекхочу. Хаббо массарна а дӀатосу и. Амма хийцам хӀун бу, ша йолу домен юккъахь дӀатосуш ю и. И данный шайн уллохь йолу шолгӀа домен тӀекхача некъ бу, амма латташ ю вай тӀай аппарати, охрана санна, маша ларъеш. Цо иццахьа чекхъялийта и данный я ца ялийта. ТӀай аппарати шолгӀа чӀорций юстуш ю. ТӀаккха и бохург хӀун хир ду? ШолгӀа чӀор юккъахьа вай протокол MAC адрес ю элира вай. ТӀай аппарати и MAC адресах кхета. Кхета бохург хӀун ду аьлча, цо йиш йолу процесс MAC адрес тӀетовжина ю. ХӀинца вай данный тӀай тӀекхочу. Дуьххьарлера домен тӀехӀоттина сара бу цунна, шолгӀа домен тӀехӀоттина сара бу. Иццахь кехат хуьлу цо дӀаяздина. Дуьххьарлера домен юккъахь йолу клиентийн MAC адресаш цхьаъ, шиъ, кхоъ ю, масала, шолгӀа домен MAC адресаш диъ, пхиъ, ялх ю олий. И кехат ду вайн эшуш болу кхетам. Иза кехатаха MAC таблица олу. Данный тӀай тӀекхочу, хьожу и ша хӀоттийна йолу таблица чу. Дуьххьарлера клиент MAC адрес шолгӀа клиент MAC адресций зӀе тасавала. 2E MAC адрес дуьххьарлера порт чуьра хьакхаьчча, и данный чекхъяккха ца эша. ТӀаккха кхин данный кхочу, юха таблица чу хьожу и. Дуьххьарлера клиент MAC адрес диъалгӀа клиент MAC адресций зӀе тасаяла. Дуьххьарлера клиента дуьххьарлера порт юккъахь билгалъяьккхина ю, диъалгӀа клиент шолгӀа порт юккъахь билгалъяьккхина ю, хӀара чекхъяккха еза ас олий чекхйоккху цо. Иштта сам бу иза тӀай аппарати болх. ТӀаккха и данный чекхъяьккхича шолгӀа хаб тӀекхочу и, дуьххьара. Иза хаббо массарна а дӀатосу и, вай хьалха ма-дийццара. ТӀаккха MAC таблица, и кехат, цунна чохь йолу информаци муха дӀахӀутто? И дийцар ду вай, и таблица яс йолуш санна, хӀинца цхьа а MAC адрес ца йовзу цунна. ХӀора данный юккъахь вай хьалха ма-дийццара, хост MAC хуьлу, адресат MAC хуьлу. И вай тӀай аппаратис шайна кхачча йолу данный чуьра хост MAC хьаэца, дӀаязъе цо. Ала дашна, дуьххьарлера клиент дуьххьарлера порт тӀехӀоттина ю. Адресат MAC хӀинца ца язо цо, билгалдаккхалц. ХӀоккхахьа Вай тӀай аппаратис дуьххьара хӀап санна и данний ша мел йолу порташах дӀатосу, жоппе ладуьйгӀуш Ӏа. ТӀаккха жоп кхочу шолгӀа порт чуьра, тӀаккха дӀаязо цо, масала, диъалгӀа клиент шолгӀа порт тӀе хӀоттина ю олий. Иштта санна Ӏема тӀай аппаратийн MAC-адресаш. ТӀаьххьара цхьа информаци тӀетоха лаьара суна. Муьлхха а аппаратийн машенан юккъаха болх беш йолу дукхахдолчу хенахь хӀуъа Ӏемаш йолу информацин ха хӀоттийна хуьлу. И ха чекхъелча, и информаци дӀаяйа цо. Ицу процессах MAC-адрес масал лацахь вай, MAC-адрес aging олу. Age бохург ингалсийн маттахь ду, нохчийн маттахь хан ю и. Aging маьӀна къанлуш, алалур ду. Иццахь вайн лууш дерг и MAC-адресин ха ю хӀоттийна, масала, 300 секунд. Нагахь санна и ха чекхъялале юха данний кхочий и MAC-адрес лехуш, и 300 секунд юха дӀахӀотто цо, иштта санна. И 300 секунд чекхйолий данний ца кхочуш, ицу MAC-адресин дӀайолу и таблица чуьра. Миччу хенахьа юха и MAC-адрес ехуш данний кхочий, вай тӀай аппаратис юха и процесс дӀайоло и лехуш, тӀаккха карийча юха и 300 секунд хӀотто цо цуьнан хан, иштта санна хуьлу-кх и процесс. ТӀаьххьара кхочушдахар сурт, муьлхха а аппаратис ша Ӏемина йолу информацин гуттаренна а ца латто, дӀайолу и хӀоттийна ха чекхъелча, тидам бе ас аллачунна ша шайна Ӏамийна йолу информаци. Нагахь санна вай администраторо, масала, цуьнан код чу дӀаязой и информаци, и гуттаренна а латтар ю. ХӀап чекхъяьккхи вай, тӀай аппарати чекхъяьккхи. Иштта дӀаяьлла лелош яц кхидӀа. И ша дерриг вай дийцинарг хӀокху аппарати тӀекхача дийцуш дара вай коммутатор, ингалсех switch олу цунах. ХӀара аппарати хӀинца йолуш ю, гӀараяьлла ю, суна алхетарг каста дӀаер йолуш яц и. Коммутатор кхетам, тӀай кхетам цхьаъ бу, и MAC-таблица хилар. Амма хийцам хӀун бу аьлча, масийтта бу, вайна хаа эшош болу хийцамаш бийцар бу вай. ТӀай аппаратис вай машан segmentation ю элира вай. Амма коммутаторо microsegmentation ю. ТӀай аппаратис шиъ я йиъ порт бен ца хуьлура. Цундела цунца хаб эшура вайна. Коммутаторийн дуккха а порташ хуьлу: 8, 16, 48, бахьанашций, вайна мел эшахь. ТӀай аппаратис уггар дукха йиъ сегменте екъира маша, йиъ домен, хӀора сегмент юккъахь масийтта клиент болуш. Амма коммутаторо хӀора зӀе таса йолу ши клиентин шайн сегментна хӀотто, царна беккъа цӀена шайн некъ хуьлу. Цундела аьлла цунах microsegmentation. Клиенто данний зӀе тӀетасча коммутаторе ма-кхаччина, коммутаторо нийса адресат клиентин дӀатосу и. Коммутаторийн таблица Ӏамар тӀай аппаратийн санна ду. ХӀинца хӀоккхахьа коммутаторе хьаьжжина транзляцийн проблем дӀаели вай, массарна а дӀатасар. ТӀаккха и аварийн проблем дӀаели вай, юззина дуплекс хилла зӀе. Бакъдерг аьлча, транзляци 100% дӀа ца йолу. Амма цунах проблем ю алар дӀаделла вай. Йолуш ю и контроль еш. Коммутаторо хаб тӀай санна транзляци ца йо, ши бахьана хилчий бен. Дуьххьарлера бахьана хӀун ду, шайна эшуш елахь и е, масала, MAC-адрес цуьнан таблица юккъахь яций, массарна а дӀатосу цо и, и MAC-адрес лехуш. ШолгӀа бахьана хӀун ду, клиенто цуьнгара и транзляци е аьлла дехахьа, коммутаторо и транзляци ер ю. Коммутаторо хаб, тӀай аппаратийн проблемаш дӀалистинехь, шайн кхийолу проблемаш гучуяьлла. И проблемаш юккъара вайна эшуш йолу кхоъ йийцар ю вай. Дуьххьарлера проблем вай маша йоккха мел хуьлу, клиенташ сов мел болу хуьлуш йолу проблем ю. Вай коммутаторо хӀора клиентийн MAC-адрес дӀаязо аьлла билгалдаккхира, тӀаккха, масала, ойла йо вай. И таблица яздина кехат ду элира вай, цу кехат чохь лехаш ю вай и MAC-адрес. Нагахь санна вай тӀехӀоттийна 10 клиент ялахь, 10 Mac хуьлу вай иза кехат чохь язйина. ТӀаккха 100 клиент ялахь, 100 Mac хуьлу. 10 MAC адрес юккъахьа цхьа MAC адрес лахар атта ду, я 100 MAC юккъахь атта ду? 10 хилча, сих карор ю цунна и MAC адрес. Масала, 100 хилча, и лехаш йолу хан сов йолу. ХӀара номерш 10, 100 ала дашина йийцаш ю вай? Бакъдерг аьлча, и проблем 1000 MAC хилча, масала, билгал йолуш ю вай. 10, 100 хӀара ду аьлла хала хӀума дац коммутаторна. ХӀоккхахьа кхин цхьа хӀума тӀетоха лаьара суна. И сих караяр, хьима хилар эсах лаьцна хӀума ду. Память. Вай лелош йолу мобильниший я компьютерш санна, эс ю иза коммутаторийн. КхидӀа вай мел йийцар йолу аппаратийн. ТӀаккха мобильный санна, вай эс лекха мел хуьлу, память лекха мел хуьлу, сих лела и аппаратий. Иштта санна хӀума ду-кх коммутатор юккъахьа. И эсин доза ду. Иза доза тӀекхочий вай, таблица масала, меллиш йолу вай аппаратий. ШолгӀа проблем маша кхерамзалла ю. Маша йоккха мел хуьлий, клиенташ сов мел болу, и маша ларъян хала хуьлу. ХӀунда аьлча муьлхха клиент кхийолу клиентий зӀе таса йиш ю, тӀаккха цхьацца меттигашкахь хила мега вай, цхьацца йолу клиенташна къастийна клиенташца бен зӀе таса пурба долуш. Иштта и проблем дӀалиста коммутаторийн кхетам, говзалла дац. ТӀаьххьара проблем транзляци ю, вай хьалха йийцинарг. Билгалдаьккхира вай, коммутаторийн йиш йолу транзляци кӀеззиг хуьлу. Амма и кӀеззиг хилар совдовлуш ма ду вай, клиенташ сов мел болу. Дагахь дита, вай MAC адресин хӀоттийна ха ю. И кӀел йоккхуш процесс транзляци ю. И йоцург кхин процессаш ю вай, дийцар ду вай тӀейогӀу урокехь. ХӀара кхо проблем Ӏилманчаш ойла йина: маша йоккха хилар, кхерамзалла, транзляци, дӀалиста хӀун дийр дара те аьлла. ХӀоккхахь юкъ йиъна вай раутер аппаратий. И проблемаш, мел йолу кхин проблемаш дӀалиста. Раутер машан юккъахь цхьана хенахь уггар кхетам болуш йолу аппараташах юсташ яра. Кхин йолу аппараташ юкъаелира, кхин сов кхетам, говзаллаш долуш. Амма раутерийн болу кхетам совбоккхуш иштта юкъаяьлла яцара уьш. Раутерийн кхетам, говзалла царний тӀетухуш кхин говзаллаш хӀоттийра Ӏилманчаш. Цундела кхин йолу аппаратийн буха дуьххьара раутерийн болу кхетам хуьлу, нагахь санна и аппаратий кхоалгӀа чӀор я цу лакхахь долу чӀорнашций юсташ елахь. Раутер кхетам вайна ма-гарра кхоалгӀа чӀорций бусташ бу. ТӀаккха кхоалгӀа чӀор уггар лакхара болх, уггар дика некъ харжар бу элира вай. Ицу процессах раутинг олу. ТӀаккха раутерса и уггар дика некъа кхоалгӀа чӀор юккъахь йолу протоколций хоржуш бу IP адрес. Раутер IP адресах кхета, цунна тӀетовжина шайн болх бо. И доцурга, раутерса вай маша ларйо, и ларъяр юха IP адресцаний хуьлуш процесс ю. ХӀара IP адрес чекхдала пурба ду, хӀара IP адрес пурба дац. Кхин шорта пайда бу вайн раутеро луш. Цунна къастийна шайн цхьа урок дӀахӀуттуш ву со. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахьа и вай уггар лакхара маша Ӏилманашах дустуш ду. Вай интернет IP адрес тӀетовжина болх беш ю. Цундела раутер гуттарна а эшаш ю интернет чу вала. Цхьа хаттар кхоллало хӀоккхахь. КхоалгӀа чӀор юккъахь йолу аппараташ шолгӀа чӀор юккъахь йолу протоколашах кхетий? ХӀуъа лакхара чӀор шайн бухахь долу чӀорнашаха кхета. Амма дагахь дита, цунах кхетам, цунна тӀетовжина шайн болх бар цхьаъ дац. Раутер MAC адрес кхетахьа, MAC адрес тӀетовжина хӀумма болх бац цунна. Амма цунна и MAC адрес хийца йиш ю, цунах кхета а кхета и кхочуш. ТӀаьххьара вай транзляци проблем, раутеро и транзляци сацош ю, чекх ца ялийта цо и, шайн порт тӀекхачча. Цхьацца йолу машашна юккъахьа нагахь санна вайн эший, вай раутер код хийца йиш ю вай, транзляци чекхъяккха. И хӀума гуттар а кӀеззиг эшаш ду машан юккъахь, Суна цкъа а гайна дац и, амма далуш хӀума ду-кх и.